Faatalofa atu Talafola Radio Samoa i lenei taeao, usi mai a le faafofoga o se faaopoopoga nei o tala mo lenei aso. E silia ma le 1 miliona tau o galuega faaleleia o le auala laupapa o le Harbour Bridge o le aso 18 o le masina o Setema o le tausaga nei, lea na faaleagaina ai se tasi o pou amea ina ua pau i ai se loli mafua i le malosi o savili i lea aso. I ripoti a le staff, o lo o atagia ai e le i fia talanoa mai le Pulega o Femalagaaiga po o le NZTA ina ua faafesili i le tau atoa na faaaluina i galuega toe faaleleia ma le mafuaaga ona o la e le i maua invoice o galuega faaleleia na faia. Ripoti e tusa ma le 75.2 miliona tupe faaalu a le Pulega o Femalagaaiga o le tausaga faaletupe 2019 agai 2020 na faaaluina mo galuega faaleleia e mafua mai i faalavelave faafuasei. O le aso o le a faatauto ai Minisita fou o le Kapeneta. O le amataga o le vaiaso nei, na fofoga mai ai e le Tamaitai Palemia Jacinda Ardern suafa o lana Kapeneta fou, ma o i latou nei o le a faatauto e le Kovana Sili. O le maea ai o le faatautoga, o le a feiloai ai loa le Kapeneta mo lana uluai fonotaga. Ese mai la i le faatautoga, o le aso foi o le a faailoa mai ai le faitauga aloaia o le faiga palota a Niu Sila na faia i le masina talu ai. O le a faailoa mai ai foi ma le faitauga lona lua o le faapalotaina o le euthanasia ma le faatulafonoina o laau faasaina. Ua i ai nei fuafuaga o se tasi o nofoaga o lo o tausi ai tagata matutua i Lower Hutt, o le a tapunia mo le 2 tausaga ae toe faaleleia. O lo o teena e le Faatonu Sili Warwick Dunn e i ai se sootaga o le iuga a le Pulega ma tuuaiga o lo o tuuaia ai le Woburn Care. O le nofoaga lenei o lo o faagasolo ai suesuega a le DHP a Hutt Valley i faitioga mai tagata matutua o lo o tausi ai faapea lana aufaigaluega ona o le lē lelei ona vaai o tagata matutua atoa ai ma le tuulafoai. O lea ua maea tuuina atu e le Pulega tusi i tagata o lo o tausi i lea nofoaga e faailoa ai ana fuafuaga o le a i ai. Afai ae taunuu, ua faailoa mai e le Pulega o lona uiga o le a sailia nisi fale e agai ai tamā ma tinā matutua o lo o tausi e le Woburn atoa ai ma lana aufaigaluega. A o fuafua ai le tuu i lalo o fale a le Woburn mo le fausia o nisi potu fou, ua faamaonia mai e le Pulega o Falemai Faaitumalo o le a lē avea lea faasilasilaga ma auala e taofia ai suesuega o faitioga ua faaulu atu faasaga i le Woburn. Ua faamautinoa mai foi e le DHB o lo o galulue nei ma le Pulega e sailia nisi nofoaga saogalemu mo tagata matutua o le a leai ni fale e o i ai. O le ponapoa ripotia mai ai se tagata o lo o faaaupegaina i Kalaisitete ma e faapea o lo o savalivali i fafo o le fale. Tusa o le itula e 8 o le ponapo, maua ai e leoleo le uluai valaau mai tagata tuaoi na vaaia lea tagata ma e le i mamao ae toe oo atu foi le isi telefoni. Taunuu atu leoleo ua leai se isi ma e tuufaatasia tala o lenei taeao o lo o tausailia pea. O Rotorua lea ua taua nei o le pitonuu aupito i tele soligatulafono na ripotia mai ai. I le faasologa o vaega o Niu Sila o lo o faamauina mai ai le saosaoa lamio leaga, e aofia ai le ogatotonu o Otago ma le Southland seia oo mai i Selwyn i Canterbury. Mai faamaumauga o lea suesuega na faia, o le toatele o i latou o lo o faatinoina soligatulafono i totonu o Niu Sila, o e e lē lava le faasoa pe utiuti le tamaoaiga. O Rotorua se tasi lea o nofoaga ua lauiloa i turisi i asiasi mai i Niu Sila. Tala mulimuli, faailoa mai e le Tamaitai Palemia Jacinda Ardern le vaavaai ai o le faigamalo e faaopoopo aso ma'i mo tagata faigaluega. O se tasi lea o fuafuaga o lo o saulilisi le Tamaitai Palemia e tatau ona ausia ae le i tā le Kerisimasi. O lea faaopoopoga o le a amata tapena e ala i le tuuina atu o se talosaga e faatulafonoina ai le tuu i luga i le 10 aso. Saunoaga a le Tamaitai Palemia o lo o atagia ai le ave o le faamamafa a le Malo e lagolago pisinisi laiti ua aafia ona o le Koviti, aemaise o ona tagata faigaluega. Ese mai le faaopoopo o aso e mafai ona livi ai tagata faigaluega pe a gasegase, o lo o i ai foi ma le toe faaopoopo o le isi taimi e talosaga ai pisinisi laiti mo nonogatupe e laiti tului o lo o tauala mai i le Inland Revenue. Tala na mo lenei foi Aso Faraile.